chani Kaluwa amene adalengeza kuti akapikisana nawo pa mpando wa president ku convention ya chipani chawo cha UTM. Sopano Fredokiss lero lino walengeza kuti basi sakayimira nawo, ndipo izi ndi zifukwa zimene wayankhula kuti sakayimira nawo. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Sakuziwa kuti ku Malawi nthawi inayo ndi nthawi ya registration, and I think alisa kuziwaso kuti mavuto ena amene achinyamata ambiri makumana nawo zokhuza za NRB kuti ena munaibe ma national ID kuti mukhale ndi access yokalembesa ku meki court nagamula and malo monse mene mula meki a NRB ali momo. So tose nyamata wena aliyese amene ali supporter wa ATM, nyamata wena aliyese amene chaka cha mawa zakapezeka kwanisa 18 chonde ngati UTM achinyamata tukumana ndi mavuto osiyana achinyamata ambiri ndamene access to education ndi issue kwa ife. Achinyamata ambiri leroli ndalandira phone achinyamata ena kundiuza kuti tinalembera zaku immigration, titalembera zaku immigration kuja anthu amene atenga ena maina awo pa shortlist panalibe. So ndi ma issues ambiri oda achinyamata ife tukumana nawo ku Malawi, koma achinyamata ambiri ena manoti zandale sandikhuzi zandale sindipanga nawo. So tikati tione ma issues amene tukumana nawo ma problems aja zivute zitani, akutiuza kuti tikuona kutenga nawo gawo pa zovota zachisankho tindu udindo. So mwina tisanapite ku za registration ndi ma regional directors anzanga, ndi ma regional directors anzanga a dziko lonse la Malawi, mwina ningo abasalisa ngozibasa introduction. Mwina alisa kuzongo pereka introduction ndi region imene ujoka. Ine ndine Abdullah Gringo kuchokera ku Sapitwa region. Thanks. Ine nditenda igama Buwa region. Ine ndine Henderson Waya kuchokera ku Eastern region, director of youth. Ine ndi Aaron Chiweza kuchokera Central region, director of youth. Ndafiki mbewe Doi wa Mpando. Maxwell Julius, youth director, Southern region. Ine ndi Moses Kariati kuchokera ku Apashire, director of youth. Ine ndine Kida Nkolola, director of youth, Lakeshore region. Okay, ziko mwambiri nda think papa ndoti ngati UTM tindi ma national directors a chipani chose. I think ma national ma regional directors a dziko lonse gwimira ma regions onse a chipani chathu. Now mwina tisanapite so nkhani ya registration pala announcement yoti ndipange. I think 3 weeks ago ngati Fredo napanga announce kuti ndikapanga nawo contest ku convention ya UTM as a presidential candidate. Announcement manager ina announcement yoti nachoka pasi pa mtima and ngati mmodzi mwa achinyamata I believe kuti achinyamata tikuena kutenga nawo mbali, tikuena kutenga gawo as far as we can go. Africa yonse tikati tione kuli windi yokuti achinyamata kuena zipanga nawo, they have to participate even ku highest level. So many mapanga announcement yanga ija, it was an announcement yokuti it is in belief, in faith kuti fail ngati youth we've got a role to play in politics, we've got a role to play in development ya Malawi. Komano after announcement ija I think ma directors anzanga osiyana komanso anthu osiyana mu chipani takhatuma pangana konzati kuti panopa tindi 9 months kuti pite kuzisankho, komanso ife ngati base ngati directorate yathu ya youth tikuyenera tisapezeke kuti tasokonezana ndi maplan amene tinayamba, maplan amene tinawa 2025. So officially ndifuna ndipange communicate kuti announcement yanga ndi interest yanga ukapanga contest
ku UTM convention ija ndaipanga withdraw komanso ndikupanga maintain position yanga national director of youth. I think muntu pachizungu palimao amati no matter how great a person can be, you can never be greater than your society. UTM si munthu mmodzi, UTM is an idea. UTM ndi chigulu. Aliyense kumene muli masapota UTM, just know kuti pa 17 November zivute zitani, UTM tukupasani presidential candidate. And tonse fair as youth tagwirizana kuti we support, rally behind, komanso mobilize my votes for president amene akachoka ku convention ya UTM. So ngati ma directors of youth aziko lonse from Sanje to Chitipa tavomerezana kuti no, Fredo, you not go for presidential, upanga stick to national director of youth. Ndimo natisana kuza registration mwa ningwapasa ma directors of youth ama region kuti akuzongo muna amena ndizonena mozi, then we're going to issue ya registration ziko. Ziko kwambiri choyamba nimafuna tithokoze kwambiri a national publicity secretary athu komanso a national doi dima doi azanga onse ochokera ma region onse. Choyamba ndifuna tithokoze kwambiri Fredokiss amene ali penjani karuwa ya atangolengeza zoti akufuna kuyimira u president. Anthu ambiri anamuvomereza kuti aine because he is capable. Koma ifeyo titaona kuchipani kwathuko tinamuimbira mafoni chifukwa tili pa ntchito anthufe chachikulu kwambiri. Tinaona kuti timing inakanga tinadivutapo pang'ono chifukwa ku youthiku ufunika munthu woti azipanga communicate ndi anyamata. Nde Fredo is very capable kupanga communicate ndi anyamata komanso kupanga mobilize. Mwakhala mukuona atangomwalira president athu Dr. South Kima, may his soul rest in peace. Makandolaita anabwesa idea it's Fredo. Anakapanga ku southern region, ku central region, ku Mpoto, kusonyeza kuti anasiya gap yaikulu kwambiri kukapanga contest za president. Ndeti nampempha kumpemba tichonda chimwene ukuku anyamata mwasiya panopa mutisalembesa anyamata awa ambiri ndekuti inde akufuna kuti mosopano ukuku sogoleri niti usukonekera. Nde ifeyo tikuthokoza kwambiri kuti Fredo wavomereza madandaulo athu amene tinapempha ifeyo andi mene kwafotokozeramo amene atawina ife titamuthandiza kwambiri ndipo sitikuonanso wina panopa madoi onse ali pano amene tikamvotera ifeyo ndi kuti ndi Fredokiss. Zikomo kwambiri aninaso kale nkhani yolembesa tilankhula bwino koma ifeyo tonse tagwirizanadi ndipo tigwirizana naye kusiya pasi kwake kupanga withdraw zoyima za president. Thank you. Zikomo kwambiri ino atulankhana anzathu komanso mneneri wa chipani chimene cha UTM ona bonja wala komanso wamkulu wa chinyamata mu chipani chimenechi. Choyamba ndimafuna ndithokoze ku mtundu wa Malawi amene mukutionera pano kuti Fredo I think ndi munthu mmodzi amene amachikonda kwambiri komanso amachifunira zabwino chipani cha UTM. Chifukwa akadakhala munthu wodzikonda I think Maganizo ife ma directors komanso ngakhale kuchokera ku ma constituencies district ku ma area madandaulo amene timamupempha ngati nyamata mzathu akadakhala munthu wodzikonda kuti no ndikupita boka panga participate pachani pa president. Koma ndimafuna ndikudziwitseni ino amalawi anzanga kuti ena amatha kutanthauzira chinthu chimosiyana. Sikuti ndi chipani cha UTM chimene chauza Fredo kuti apo tili ndi wachinyamata zisiye za president zikapanga maintain position yako ya directorate ya youth. Ayi chipani chomasuka, chipani chimalola wina aliyense msinkhuno aliwonse kuyima pa position ina aliyonse imene munthuyo akuyifuna. Komano ndife kuchokera ku directorate yathu ya youth poona mmene ntchito za mtsogoleri wathu ngati Fredo Penjani Kaluwa wakhala kutichitira mu nthawi yonse imene wakhala pa udindo umenewu. Taona kuti ndi munthu wofunikira kwambiri ku department yathu kuti apitilize ntchito yabwino imene wakhala kutiphunzitsa komanso yotumikira chipani pa ground komanso kubweretsa ma ideas osiyanasiyana
opititsa patsogolo chipani chimenechi cha UTM. Mutati muone muzipani zonse amene akuoneka kuti ndi mnyamata yekhayo wanzeru wamalingaliro abwino komanso ndi wachichepere kukhala director wa youth ndi Fredokiss Kaluwa muzipani zonse malaimuni. So mutha kuona kuti UTM ndi chipani choganiza bwino, UTM ndi anthu oganiza somoyenera. So ndimafuna ngopereka comment kuti musaone kuti ngati akuluakulu akuchipani ifeyo atiuza kuti timuuze Fredo kuti atule pasi maganizo ake. Ayi, komanso si adamuuze Fredo kuti iwe Fredo msinkhu wako ndi ochepa asukweni upita pa upresident. Koma ndife achinyamata amene tapanga chiganizo chimenechi pakumpempha Fredo kuti no, usatisiye malere, usatisiye ana amasiye, bwera zapanga maintain position imene ndi cholinga choti maganizo opititsa patsogolo kuchinyamata asafere mugiya. Zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri atulankhani athu ulemu national publicity secretary komanso national youth director ndi ma directors anzanga onse amene tili pamalo pano komanso amalawi nonse amene mukutionera madera onse a dziko lino. Choyambirira ndithokoze olemekezeka Fredo amene ali mkulu wa chinyamata dziko lonse la Malawi chifukwa titamva kuti akuima ngati candidate, presidential candidate ku convention. Oyambirira ndinali ine kwayimbira foni olemekezekawa, ndidayimbira foni anandiuza kuti zona ndikukayima ngati president. Tinali ndi nkhawa potengera kuti mmene anenera anzathu aja kuti Fredo ndi munthu amene ali ndi chikoka kwambiri ndi achinyamata. Paliponse pamene tayenda ndi Fredo pamakhala kuti achinyamata ambiri akutisatira. Ndi chikhulupiriro choti achinyamata amene akutisatira chifukwa cha Fredo amenenso ndi amene angazatithandize chisankho chimene chikubwerachi. Ndiye ndayimbira bwana anga atandifotokozera maganizo awo, ndinapempha apapo ndikuthokoza ndithu kuchokera pansi pa mtima kuti pempho limene tinapempha tinawuza kuti ayi bwana tachoka kutali, muli ndi nthawi ngati nyamata bwanji apa maplani amene chifukwa ngati director wathu ngati bwana wathu tinakhala pansi kupanga maplani kuti kodi kampeni itende sabwanji komanso generation tende sabwanji. Ndi maplani amene anasanja tinaona kuti chikhala chipinjo chachikulu kuti iwo maplani amene asire panjira chifukwa amene akanabwera kutenga position imeneyo sakanapitiriza tinakhala ngati kuyambira wani nakhala ngati kubwereranso mbuyo. Ndiye ndithokoze leroli kwa olemekezeka Fredo komanso ma directors anzanga kuti pempho limene tinapempha kuti bwanawa apitirize u directorate yathu ya youth maganizo awo komanso chidwi chawo chothandiza a youth dziko lonse la Malawi posatengera kuti uyu ndi wa chinyamata wa UTM koma aliyense amene ali wa chinyamata. Honorable Benjani ali ndi chikoka chicha choti umachita sokudaba kuti kodi chikoka chimenechi chikubwera bwanji chifukwa ngakhale achinyamata zipani zina pamene padusa olemekezeka Fredo amakhala kuti achinyamata ndi omasuka azipani zonse zosiyana-siyana amamasuka amanyadira. Ndiye tikakhala ngati ma directors ma region mwathu timamva kukoma kuti tili ndi director amene ali ndi chikoka dziko lonse la Malawi. Ndiye ndiwathokoza Fredo komanso ma directors nonse komanso atolankhani apa publicity secretary kuti pempho limene timapempha lavomerezedwa. Bwana athu akupitiriza ngati national youth director. Tikuthokoza kwambiri, zikomo kwambiri, ambaye kudaliseni nonse. I think tapeza kuti nkhani ya yongonjeza ndimene tapeza kuti atijera nthawi kwambiri. Now lero litufuna tiyankhule ndi aliyense wa UTM. UTM ngati woli member wa UTM uli ndi udindo wopititsa patsogolo UTM. Andi nthawi ino ndi nthawi yolembesa. Ndife ngati directorate komanso tindi mwayi kuti ya national publicity secretary tinawo limodzi. Tikupempha munthu wina aliyense wa UTM kandi wenzimayi osati anyamata okha kandi wenzimayi tsikana ngati kwanuko zolembesa zayambika. 1 iwe ukalembese, 2 kaneba
kandi anzako aliyese titengane mmodzi aliyese. Last time talengeza kuti tili ndi target yokuti mamembers achipani okha amene akuyenera kulembesa membership ya chipani ndi 2 million. Now anthu 2 million aja 2 million plus akuyenera kulembesa ngati ma voters. Nde ife ngati ma directors tagwirizana region iliyonse ili ndi target, tipasana ma target sio tagwirizana re tukupasana. Ngati uli director wa youth pa area, pa constituency, pa district, pa region mpaka na pa national, tizipasana ma report every week kuti kwalembesa anthu angati kwanuko, because zolembesa tikatuone phase ile yonse makhala ngati 13 days kandi 14 days, so nthawi tilibe. Convention isatisokoneze kuti pezeke kuti anthu sitikulembesa. Olo convention itaenda bwino chotani, koma ngati anthu athu sanalembese, anthu azali nabe kuti ndife moto wa mapesi. Ndi chimenecho choti moto wa mapesi cha 2025 anthu aliwena aziwe kuti UTM ndi chipani chachikulu nsanje tuchitipa. Ziko mwambiri, I think mwina honorable publicity secretary andizonjezera mankhani yolembesa. Ziko mwambiri, choyambirira nthokoze ma Adoi, National Director, Youth, komanso Madoi ama region, nonse amene muli pano. Tamva nawo nkhani ina imene mwakamba, tathokoza chifukwa cha maganizo, ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupanga chiganizo mene angafunire kuchipani paja khomo limakhala lotsegula. Komano nkhani yayikulu kwambiri imeneno youth anali nayo directorate yawo inali ya registration, ndiye afotokoza kunena kuti akufunitsitsa kuti madera monsemo anthu tilembetse na madera nkhawa kuti kodi tikalembetsa tikavotera ndani. Nonse amene muli ndi maganizo amenewo okuti mukalembetsa musowa okamvotera, mukavotera presidential candidate wa UTM amene akasankhidwe pa 17 mwezi uno. Pamene anthu akupita ku convention akudziwa zimene amalawi mukufuna, zimene mukudandaula, zimene zili nkhawa zanu. Ndizonsezo inuyo nkhani yayikulu kwambiri lembetsani, chifukwa akalemberawo sadzabweranso kumadera kwathuko, akapita apita. Ndiye ngakhale mukadzaona candidate wabwino amene tikukupatsirani pa 17 ipa, mudzapezeka kuti mphamvu yoti mukampanga amene jokha president oti akhoza kutsogolera dziko lino mulibe. Ndiye panopo kalembetseni. Ambiri tikudziwa kuti ndokhumudwa kwambiri mdziko muno sakufuna kulembetsa, madera ambiri kalembera anthu sakulembetsa chifukwa cha zimenezo. Koma tiyeni kuyambira mmawa timasuke tidzuke tikalembetse, musakhalenso zokhumudwa zilizonse. Masanano tibweranso pompano 4:30 imene tikupatsireni nkhani zokhuzana ndi convention ya UTM. Tikhala ndi atsogoleri achipani, a secretary general ndi atsogoleri ena kuti tikuwuzeni zonse mmene zikuyendera, tili pati zokonzekera zikuyenda bwanji. Ndiye tikhalenso limodzi 4:30 masanano kudzakamba nkhani ya convention. Koma pakadali pano ndakhala nawo pano directorate ya chinyamata pamene amafuna kufotokoza nkhani ya kalembera wachisankho. Zikomo kwambiri. Mwina nthawi ino ndipempheno kuti atolankhani mwina mukhoza kukhala ndi mafunso amene mukufunsa kwambiri, mufunsa pa nkhani ziwiri zimene zakambidwa. Director Youth Honorable Penjani Kaluwa Fredokiss akamba nkhani ya kuti akuchita contest pa position ya youth, komanso mufunsa mwina nkhani zokhuzana ndi kalembera imene takamba pano. Ngati muli ndi nkhani zina tifunsana masanano nthawi imene tikhale tukamba za convention. Zikomo kwambiri. Kalembera ndikumbuka kuti ndinu chipani chimodzi mwa zipani zimene zili ku opposition zimene posachedwa pa zinachititsa msonkhano wa atolankhani kuti Longwe. Masonyezo okhumudwa kwanu ndi zimene zikuchitika pa ground ndi abungwe la MEC komanso NRB. Pano mukuti ayi anthu atuluka, anyamata atuluke akalembetse. Sindikudziwa kuti mwasintha position yanu ichi imene munanena during the convention, I mean the press conference imene munali nayo ndi zipani za UDF, DPP, komanso UTM I think ndi afford. Mwasintha maganizo anu
zinthu zili bwinobwino pakali pano yeah. ine funso langa likuchokera pa chiganizo chanu apenjani kaluwa chopanga withdraw kuti musayimileso pa position ya mtsogoleri wa chipani. Tinena kuti mmene munkapanga declare kuti mufuna muyimire position imene ijayo munali musanafikire akuluakulu mwina kwauza maganizo anu ndi cholinga choti akulangizeni ngati mmene achitira pano. Ndine Farida Muhea ku television Islam. Ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchokera uzodi yake. Mwina ganizo losintha kuti musakayimire nawo ngati mtsogoleri wa chipanichi. Mwina ena kunena kuti mukuopa kamba kuti mwina pala atsogoleri akuluakulu okwana anayi tsopano amene abwera kale poyera kunena kuti ayimira. Mwina mukuona kuti simungakwanitse kugonjetsa amene maka kuzisankho zimenezi. Ndine sindikalimbuka wa The Truth Malawi. Mwina kuonjezera funso la Imoni ena mwina kumaganiza kuti mukuopa ndi malinga ndi ndalama yomwe mwene akulipira ku convention ya 20 million kwacha kuti kapena mwina simunayipeze mwina mukhoza kuti fotokozera komanso fotokozera dziko. National Publicity Secretary. One, men mapanga announcement ija anthu 5 osaja naipo kale ndizoti maoba anthu 5 convention ayi anthu 5 osaja komanso anthu 5 oseota kuziwa kuti akawina ni munthu mmodzi. Ine nayi mapo tuzisankho ku constituency kuna anthu mafuma minister anthu billionaire nakha number 2 so ine mu dashboard ya ine yet mina anthu amayipangira perceived failure simene ndimayipangira perceived failure ino lokuima ku ndili constituency ndikuima ku planters ngwangu asoji constituency ino ulendo no olomulungu atayina kuti ulendo no Fredo sopita parliament 2030 nzayimaso ngati ndili ndi belief yokuti I'm a better person to serve my community. So enough, we are here to stay. Decision yokuti kuwaopa no, it is not true. Komaso and 5 osaji, they are honorable men and an honorable woman, yet I respect them. Komano, when it comes to competition, UTM, mwone ma presidential candidates osa ku UTM, akumayenda limozi, kukoti, kwa SG, na limozi, ma functions, tumakali limozi. UTM ndi movement, joshana ni ma movement, tena osewa. Nde zoba zo ai, za 20 million za mwane na zicha, tika choka panopa tukwenda ndika kumane nda treasure, ndi bwezere change. Pa director of youth ndi bwanji kwa? 2.5 eh? Ine nalipi akai 20 million, ndoda weno ndi bwezera bwanji? 17. Ndodi mene at least ku constituency ndikaona ziwiri zitatu. So I think my questions are in specific na amene awire. So ina yanka national publicity secretary. Okay, I think muna before our national publicity secretary. China yofuna onjeza wabo yanka amene munchona kuti ku UTM ndijipani me maziko ake akulu anamangika pa Chinyamata. Achinyamata ndipo ambiri sedi ku UTM. Ndiye kuti mantha mwina kwawo panthuwo kuti Asakaimileso fajo panthu ayi mantha amene panalibe. For majority achipani chichi maso ngakhale majority malayi mlongo ndi Achinyamata. Ndiye ife anga Achinyamata ngati iye akuyimira Achinyamata to safe. Amapanga represent ifeyo samayimira kuti iyeyo ngati munthu ungoyimira kuti afuna chinthu choyaya. Koma ngati ife Achinyamata representation ya Achinyamata izikhala kuti tikuona kuti tikupita chisogolo. Timakundono Achinyamata ndasogola mawa ndi chani koma ku UTM sitimalesa munthu wina aliyense ali ndi ufulu kama mpando wena utani akufuna. Ndi chipani chokhacho chimene ndi democracy yeneni. Olomwe kaoneka za president tuli ma presidential candidate okwana 5 and the national director watalewa number 6. So tikuyipani kwathuko tindi timapereka ufulu kwa munthu wina aliyense. Ku UTM ndi chipani chimene chikuphunzitsa anthu kuti tisamakhomerera Achinyamata, samakhomerera wina aliyense ali ndi ufulu kutengapo mbali pamene akuona khozorani akhoza kukwanisa. Ndiye kubwerera mbuyo nchifukwa kuti Achinyamata taona kuti okay apapa ndi kuti chipani chathu moto chuluke kwambiri apapa abwere apapa chifukwa kuti kugila chongolo cha ku youth kwa apapa 2025
muona zina zake zoti sidaoneke mdziko muno zikomo kwambiri. I think ine funso langa ndi limodzi limene nditayankhe mafunso enawa a director youth ayankha bwinobwino kuti kodi ino nchifukwa chani tikulimbikitsa anthu kuti akalembetse lero pamene masabata awiriwa tinapanga press conference ngati zipani zotsutsa mogwirizana kudzudzula zimene mwina zikuchitika ndi anzathu a Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Ife tikuyenera kuwalimbikitsabe anthu azikalembetsa. Nkhani zinazo ndi nkhondo zoti tikumenyana nazo ndipo tipambana tigonjetsa sikuti sizitheka. Chilichonse chimene Amalawi akufuna kuti chichitika chifukwa chokuti eni akadziko akufuna kuti chichitike komano sangakhale pansi kuti asakalembetse pomadikira kuti nkhondozo zithe. Nkhondozo zizitha iwo watalembetsa chifukwa mavuto amene anthu akudandaula oyambirira anali okuti alibe ena ma ID akalembetsa bwanji. Nkhondo imene chatapambana anzathu amabwalo atithandiza aona unena kuti nkofunikira malingana ndi malamulo kuti wina aliyense alembetse chisankho chimene chikubwerachi. Zatsala ndi nkhondo zina zimene tikumenyana nazo timenyana nazo ndipo tipambana koma lerolo anthu akalembetse asadikirire foti akatseka ndiye kuti ngakhale nkhondo zija pambana mwina sangadzatenso kubwerera kukalemba koma alembetse lerolo asakhale ndi nkhawa nchifukwa tabwera panopo kudzera ku directorate ya youth kudzalimbikitsa nkhani yakalemberayo kuti anthu alembetse osadera nkhawa. Zikomo kwambiri. Melody yanwachi. Oh, no. Chiganizo meti nkapanga, tapanga concert. I think a director of youth as central and nakuti UTM majority ndifanya mata. Candidates mene just inali backed up ndi guluso la Nyamata. Olotika nati bweza pange present ma nomination papers ababa. Mukanaona nokhadi kuti idi ndi Anyamata adabweradi. So kumano UTM is bigger than any individual. I think onabonja nazanena kuti no, UTM pamene nafika panopa inafika pokuti munthu mmodzi yekha sikuti angangonena kuti left chipani chose left, right chipani chose right. No, timakhala pasi komanso ku UTM si kulibe greed yet. Utsogolesi munthu mmodzi. Even convention tikakasankha president. Upresident sukakhala mwa munthu mmodzi tamusankha uchi. Upresident kuchoka ku area, ku branch, ku region, ku district. So to safe tipano ndife ma president a UTM. For ametika msankhe uchi tikamsankhe ndife komanso akakhoda ati panga represent to safe. So tinapanga concert. Komanso kuti tifika pasi tapanga naso concert. Ndifateke tipo. Zikomo kwambiri. Apapa ndi pamapeto pa mkumano umene tina nawo ndi atolankhani. Tukhulupirira kuti nkhani zambiri zimene takambirana aliyense watolapo mutu mmene ndanenera tikhalenso tikubwera 4:30 kuti tikambe nkhani zokhudzana ndi convention. Tinayi ndi mkumano kumawako ndiye akuluakulu apita kukangokonzekera kuti tikhale ndi mkumano okamba nkhani ya convention. Ambuye audalitseni. Zikomo kwambiri.